Үүммүт үтүө күнүнэн күндү Сахабыт сирин бары олохтоохторо биһигини ыраахтан чугастан көрөр күндү көрөөччүлэрбитигэр. Дьэ ахсынньы аам-даам тымныытын, туманын быыһынан эһиэхэ сырдыгы, кэрэни, сылааһы уонна умнуллубат үтүө түгэннэри бэлэх уунар кэрэ кистэлэҥи биэрии эфиргэ таҕыста. Үгэс быһыытынан биһиги бу студияҕа биллэн туран ураты туһалааҕы, ураты хатыламматы бүгүн эмиэ кэпсэтиэхпит. Оттон Сандара, эн саҥа дьылга бэлэмнэниин хайдах баран иһэрий? Төһө дьиэн иһигэр бырааһынньык тыына билиннэ? Биллэн, бырааһынньык тыына биллэн, бэлэхтэрбитин бэлэмнии дьэбит, тугу хаҥа дьыллааҕы остуолбутугар тардарбытын, буһарбытын, хайыы-үйэ ырытабыт, кэпсэтэбит. Онон хаҥа дьыл сатылаата, чугаһаата. Оннук буоллаа дии, билин кыдьык даҕаны хас биирдии дьиэ иһигэр, алаһа дьиэ иһигэр ордук оттон арааһа хаһаайкаларга, ийэлэргэ, кыргыттарга эппиэтинэс сүктэриллэр буолуохтаах. Дьэ бу хайдах күннэр үөскээн тураллар. Оннук, онон күндү кыргыттар олох дьэ тулуһуҥ, кытаатыҥ, туох баар былааннаабыккытын барытын олоххо килэриҥ диэн эһиэхэ баҕа санаанын бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Уонна бүгүн биһиги наһаа интэриэһинэй кэпсээри дьабытти, дьэрэ кыратык сэгэтиэхэ. Бүгүн биһи тулуурдаах, дьаныардаах дьикти кыргыттар тустарынан кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Хоһуун кыргыттар тустарынан. Оннук, онон оттон бу аныгы үйэҕэ урут даҕаны то билигин даҕаны кыыска били элбэх эбэһинэс да сүктэриллэр, үгүс эппиэтинэстээх да түгэннэр баар буолаллар. Онтон билигин аныгы кэм саха кыргыттара өссө өрүүтүн ситиһиилээх уонна инники күөҥҥэ сылдьарга дьулуһар кыргыттар биһигэр тобутугар бааллар. Биһи кинилэртэн холобур ылабыт уонна бүгүн көрөөччүлэрбитигэр үөрэ-көтө дьэ кинилэри арыйыахпыт, кинилэр тустарынан кэпсэтиэхпит. Онон Эфирбитин саҕалыыбыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Дьэ онуттан элбэх киһи муодархыыр, дьиктиргиир буолуохтаах сандаара бу кыргыттар хайдах иккиэлэһэн хааллылар, үһүс кыыстара ханна бардай диэн, онтон биһи үһүс кыыспыт Туйаара ханна да барбата. Кини биһи өйбүтүгэр санаабыта иһин биһигинниин баар курдук сигинда. Аха Туйаарабыт отто бары билэргэ курдук кини кырачаан киһини кэтэһэр. Онон ааспыт эфирга олох бу эфир эрэ иннинэ суһал соҕустук тородуомугар айаннаабыта. Барыахтаах сиригэр этэҥҥэ оттон тиийэн билигин кини кырачаанын кэтэһэ сылдьар. Ол гынан баран оттон кыыс этэргэ диэри таах сыппат. Били хаҥа дьыллаах настырыанньа онно даҕаны биллэр. Хаҥа дьыллааҕы уруккутун курдук үөрбүтүнэн күлбүтүнэн. Оннук аха. Көрдөөх. Көрдөөх кыыс Туйаарабытын көрүөхпүт эрэ. Онон дьэ билигин And I know you can't wait. You dream big and sleep late. You got a lot on your plate. That's why you're always working. Ah, taking pictures of yourself. You don't see anybody else. And you're like, oh, well, you're like, oh, well. My past behind me like a ponytail, but you're my right hand. You're my go-to. Told me everything about you. That's a bold move. Дьонон ити курдук ханна даҕаны сырыттаргыт өрүүтүн инник настроениелаах үҥкүүлүү ойо тэбэ сылдьар саҥа дьылы эһиэхэ баҕарыахпыт этэ оннотон туйаара олох кытаат үчүгэйдик долгуйбакка бу ураты олоххор биир саамай күүтүүлээх долгутуулаах уоннатан кэрэ түгэҥҥин этэҥҥэ кэтэс диэхпит этэ уонна бу түгэнин түргэн оҥостун үүнэ оҕустун саҥа дьылы бары бииргэ дьиэҕэр тахсан ыларгар баҕарарбыт этэ дии. Онто биһиэхэ бүгүн маҥнайгы ыалдьыттарбыт төһө даҕаны саастарын кыраларын көрүмэн кинилэр олус эмиэ биһи эфирбит саҕана эппит курдук наһаа хорсун, наһаа сыалларын ситиһэргэ, туруоруммут сыалларын ситиһэргэ баҕалаах, дьулуурдаах, тулуурдаах кыргыттар буолаллар. Онон дьэ кинилэри бүгүн биһи бүгүн бу студияҕа үөрэ-көтө көрүстүбүт. Саяна Гурьева уонна Алина Георгиева Леонид Ким аатынан Дьокуускайдааҕы художественнай оскуола уһуйулааччылара, үөрэнээччилэрэ буолаллар. Кинилэр салайааччылара Российскай Федерация худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ Мария Николаевна Гуляева Туоя салалтатынан, кини уһуйуутунан, кини бу кыһаллан-мүһэллэн дьэ талаан талааҥҥа уһуйуутунан бу кырачаан кыргыттар 6-7 класс оҕолоро бу күннэргэ Магадаҥҥа буолан ааспыт норуоттар икки ардыларынааҕы муус оҥоһуктар күрэхтэригэр кыайан-хотон кэллилэр. Кыргыттар эҕэрдэлиибит, үтүө күн буолуохтун. Эҕэрдэ. Дьэ уонна кэпсээн эрэ бу туох ураты күрэхтэһиитигэр баран кэллигитий? Эти Магаданская международный Магаданский хрусталь диэн конкурс. Муус оҥоһуктар дии? Муус оҥоһуктар. Төһө элбэх киһи кэлэр эбитий, хантан кэлбиттэрий, туох оҥоһуктары оҥороҥҥут эһиги бу дьон-сэргэ дьүүллүүр сүбэ биһирэбилин ыллыгытый? Биһиги юные мастера диэн туохпутугар алта команда оҕо баар этилэр. Түөрт команда Магадантан, онно биһиги икки. Барыта оҕолор? Да. Онно улахан команда мастера диэн баар этилэр, но ити атын. Оны эһи тугу оҥордугутуй дьон оҥорбут туһунан кэпсээн эрэ. Биһиэхэ манна аҕыйах. Хаартысканы кыргыттарбыт дьэ бу үлэлэриттэн биэрбиттэрэ, ноһотору кэминэн аһа студия экраҥҥа көрүөхпүт. Дьэрэ, туох оҥордугутуй? Композиция бытаата дьол диэн, ону олонна кыра оҕо чычааҕы тутан дьоллонон турар уонна үөрэр уонна аллара тоха арҕаха эһэ утуйа сытар. Ол атыттан сахаҕа сирин аха бу турар дьэ көрөөччүлэр көрөн кэбиһиҥ. Кыысчаан илиитигэр чыычааҕы тутан дьолломмут. Түөрт күнү оҥорбут. Түөрт күндэ хас киһи буолаҥҥыт? Үс. Үс киһи буолан. Эһиги киэҕит уонна учууталгыт Мария Николаевна дии. Аха. Дьэ күҥҥэ ол түөрт күн иһинэн бу биир оҥорон таһаарар наһаа уустук уонна сыралаах буолуо хайдах үлэлээтигитий? Хастыы чаас оҥороҕут күҥҥэ? Уонну час үлэлээбиппит. Кырты киттэ олох илиибит атахпыт тоҥон, ыаддьан. Магадаҥа биһинээр халаас тумныды. Тымныы хаус уһулен Хүрбэ кырхадыс. Хүрбэ кырхадыс. Только тыалла тымныы хаус. Муоралаах буолан олох айылҕа дии. Бу кыргыттар учууталлара Мария Николаевна бу эми хүрдээх тыйыс айылҕалаах сиргэ бу уоннуу чаас эппиттэр курдук үлэлээн хамнаан арый кыратык ыаддьан кэлбит эбит. Онон дьэ кыргыттарга кырдьык даҕаны оттон уустук оҕус дьыала буолар буоллаа дии. Хайдах хаҕалаабыккытый бу эмискэччи баҕайы художественный школа үөрэнэ сылдьаҥҥыт эмискэ баҕайы муус оҥоһуктарга ылсарга туох эһигини онно холобура оҥкул буолбутай? Туох причина буолбутай? Парка сылдьаммыт араас оҥоһуктары көрөр этибит, уонна эһиргиир этибит, хайдах оҥороллору, тугунан оҥороллору. Ол аана Мария Николаевна туох Магаданга туох күрэхтэһии буолар диэн эппиттэр, онно онно алиибитин уунан кыттыбыппыт. Очоҕону олох хара маҥнайгытыттан күрэхтэһиигэ барарга эрэ быһаарынаххыт дии бу муус оҥоһуктарын оҥоруохха диэн. Аха хайдах оҥороҕутуй? Бастаан холобур бу иннибэр быраас муус турар дии улахан баҕайы ону туохтан хаҕалыгытый? Бастаан эскиһин уруһуйдуубут. Аха, онтукпутун барытын көрүөхтаахпыт, толкуйдуохтаахпыт, барытын кэпсэтэн өйбүтүгэр уруһуйдуохтаахпыт. Онно Баҕар пластилинынан мин оҥоруохха наада буолуо биһиги бирэбит хох буолан оҥорботохпут. Онтон ити мууска маркерынан уруһуйдаан. Бастаан маркерынан бэлиэ оҥоробут дии. Онно дьэ тимир араас инструменнарынан туттаргыт буолуохтаах дии. Онтон бу атын дьон тугун оҥороллор эбитий холобура эһиги бииргэ кыттар оҕолоргут, хамаандаларгыт? Магадан Магадан оҕолоро араас үчүгэй баҕайы оҥоһук оҥорбуттара корона 12 ый диэн чаһыылаах композицияны уонна дракон уонна Магаданская область карта уонна мамонты үчүгэй баҕайы оҥоһуктаахтар киһи дьэ күн талбытын барытын оҥороллор эбит дии Ота эһиги бу муус оҥоһукка хайдар ситиилээх баайдык номнуо киирбит эбиккит бу маҥнайгы кыттыгыт буолан баран бу норуоттар иккилэрин аатаһымнаах күрэххэ номнуо ситиһии кынаттанан кэлбиккит. Бу атын дьон оҥоһуктарынан, атын улахан маастардар оҥоһуктарынан, муус оҥоһуктарынан төһөн тириэргиир буоллугутуй? Кинилэр улахан уже маастар буоллахтарына, бол сылдьаллар онно биһиги бэйэбит интириэһиргиибит, хайдах ону оҥороллорун, кыра деталларын, хайдах гладко иҥин оҥороллорун интириэһиргиибит биһиги. Ото эһиги төһө кыра деталлардаах диити холобура бэйэҕит композицияҕытыгар туох хаамай уустук этэй онно? Үтүлүкпүтүгэр маннык быатын оннук оҥорбуппут синньиэс синньиэс гына уонна тэл ити эһэ мискэ оннук утуйа туох хаппыт тэллэйдэри ыйаабыппыт уонна уонна чычаахпыт хаамай маннык Оҥоро туттардаххытына арай муус тостон хааллаҕына хайдах сыһыраат? Уунан уна хаарынан. Уна Өссө кыттыххытын мараат дуо аныгыскыга инник күрэхтэһии кэнниттэн Аха. Конечно. Онтон эһи холобура бу бу нина наар уруһуйунан үлүһүйбүт оҕолор буллахыт дии. Уруһуйдуур уонна муус оҥоһук диэн туох уратылаахтарый? Билигин холобура билигин мууска опыттанан бараҥыт, маҥнайгы хардыларгытын оҥорон бараҥыт, уруһуй эһиэхэ чугастуу биитэр муус оҥоһуктар хайдара чугас курдуктар. Мин санаабар ити миэхэ уруһуй более чугас. Миэхэ олаана муус диэхэнэ Уста хайыбыт. Ону барытын баһаараҕын, оннук форматын, эн барытын учуоттуоххун наада. Ону инструменнары барытын Хайан хытыылаан бэбэйди хилэн хайатаххана үчүгэй хатанан. Хаҕа хэригэр үлэлиир үчүгэй дуу Магадаҥҥа ордук ордук дуу мууһунан кыһарга? Саха сиригэр. Ордук да тоҕо? Быдан туга халгына хымнаас соҕус уонна мууһа быдан ыраас. Арба кычык муус эмиэ тустуһунан буоллаа дии. Аха бии кэмит быдан дьиҥкир буолуохтаах. Онтон били этэргэ диэри нучалыы таха проект мечта диэн бар дии хас биирдии айар киһиэхэ холобура модельердар ханнык эрэ улахан дом моды баран коллекцияларын көрдөрүөхтэрин баҕараллар, ханнык эрэ күрэхтэһиигэ тиийиэхтэрин баҕараллар. Онтон эһи оннук курдук туох эмит хаамай биир оҥоруоххутун баҕарар оҥоһуктааххыт да ураты. Муустан тугу оҥоруоххутун хаамай баҕарар? Ыттарым бile элбэх ыттары оҥоруохпун баарабын уонна онно туох Дед Мороз диэн курдук. Оттон мен элбэх-элбэх пингвиннары. Дьэ чоҕонуттан сотору куораппыт, бу кыргыттар көмөлөрүнэн куораппыт иһэ элбэх-элбэх ыттар уонна пингвиннэр арааһа бололлоро буолла дии. Ота эһи бииргэ оҕол үөрэнэр оҕолоргут дьэ төһө дьиктиргииллэри, төһө сонургуулары бу Хатар кып-кырачаан кыргыттар 12 саастаахтар, 12-13 саастаахтар уонна номнуо бу муус диэн олох ураты хайдара били. Мин өйдөбүлбүнэн наар улахан били эр дьон оҥорор хорсун баайдык. Бииргэ үөрэнэр оҕолоргут, доҕотторгут төһө интэриэһиргииллэрий, тугу хаамай ыйыталаһалларый? Хайда инник улахан баай туохтан уонна барытын кыһаан оҥороҕутуй, уонна били кыра деталларын хайда оннук сыһыараҕыт инньэ курдук. На Онно эти тымныыны хайдах тулуйагыт тулуйагыт тулуйуоххатай диэн ыйыталлар дии. Олатыттан хин интириэһиргиир буоллахтара дии. Бу муска хайын баҕалаах оҕолор, муска оҥоһуктары оҥорорго үөрэнэн баҕалаах оҕолор туохтан хаалыахтаахтарый бастаан? Эппитим курдук бастаан эскизтан, онтон глинаттан ду пластилиннан ду оҥорон көрүөхтээхтэр. Хаамай бастаан хайдах көстөрүн курдук. Оннуттан биһиги күндү көрөөччүлэрбит бу эдэркээн хорсун кыргыттартан өссө даҕаны сүбэлэри билигин истиэхпит. Билигин кылгас рекламнай тохтобул, ол кэнниттэн оттон биһиттэн ханна даҕаны арахсыман, бүгүн тулуурдаах, дьулуурдаах кэрэ куолар тустарынан кэпсэтэбит. Ахсынньы ый саамай күүтүүлээх кэтэһиилээх кэмэ биллэн туран биһиги саҥа дьыл бырааһынньыга буолар. Онтон бу бырааһынньыкка биллэн туран чугас дьоммутун, аймахтарбытын, коллегаларбытын, доҕотторбутун, атастарбытын дьэ туох бэлэҕинэн үөрдэбит диэн билигин элбэх киһи толкуйга сылдьар буолуохтаах. Аны бириэмэ этэргэ диэри сыл бүтүүтэ кырыымчык. Онон бу Көмүлүөк компанияттан эһиэхэ ураты бэлэхтэри үөрэ-көтө көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт уонна көмүлүөк ахсынньы ый бүтүөр диэри ураты акциялаах. Эһиги ылбыт бэлэххитин босхо аадырыска диэри тириэрдэн биэриэхтэрэ. Онон дьэ бириэмэҕитин харыстаан ураты хатыламмат бэлэх оҥоруоххутун баҕарар буоллаххытына хайаан даҕаны көмүлүөк компанияҕа тиийэн ыйыталаһыҥ, сураһыҥ уонна ураты бэлэхтэри талан ылыҥ диэн сүбэлиибит. Манна то көрөргүт курдук харыйа оонньуурдарыттан саха сирин битэмииннээх, ураты бронялаах, мүөттэрдээх набордарыттан саҕалаан, иһит-хомуос, уонна дьиэ ураты киэргэллэригэр тиийэ туох баар этэргэ диэри киһи хараҕа сымныыр, сүрэҕэ үөрэр ураты бэлэхтэр эһигини күүтэллэр. Дьэ, биһи кэпсэтиибитин салгыахха бу бүгүн хорсун, тулурдаах, дьулуурдаах кыргыттар диэн ураты темабыт маҥнайгы ыалдьыттара Кырачаан Саяналаах Алина. Отун Кырачаан диир арааһа наһаа сыыһа буолу тоҕо диэтэххэ кинилэр бу саастар кыраларын көрүмэн, эппитим курдук норуоттар кырдаларынааҕы күрэххэ муус оҥоһуктарга сахаларын сахаларын төрөөбүт сахаларын сирдэрин дьэ ааттатан кыайан-хотон кэлэн олороҕут Наһаа элбэх инструмены биһиэхэ бүгүн студияҕа аҕаллыгыт. Онон туран дьоҥҥо-сэргэҕэ инструменнарбытын көрдөрүөххэ. Кыргыттар биллэн туран оттон муус оҥоһугу киһи илиитинэн оҥорбот. Элбэх элбэх ураты уонна ыарахан баҕайы ыйааһыннаах инструменнардаах эбиккити. Дьэ туохтан эрэ хаҕалаан көрдөрүөххэ эрэ. Бу хайда эрэ туох элбэх баҕайы бу тоһоҕо кырачаан тоһоҕо курдуктардаах бу туох диэн инструменый? Мими. Мими. Мими диэн да. Олох мимигэ майгыннаах. Оны тугу оҥорор иккини? Көннөрөр муоһу. Сыһыарар бызыар. Бу тухтан биэрэр быһылаах диир аһата муска хайаҕастары оҥорон. Хайаҕастар тухана тур? Оо, Муоһу көннөрөр, көнө буолан көнө. Инник гынан холобура эргитэҕин очоҕуна мууһун туга көнөн биэрэр буоллаа дии. Очоҕуна ол көммүт мууска тугу баҕар уруһуйдаан таһар тугу баҕар оҥоруоххун сөп да. Бу араһа улахана быһылаах бу кырата дии. Аха онтон тимир оҥоһуктарбытын э тимир инструменнарбытын көрдөрүөххэ эрэ. Холобура бу баар дии. Бу ата тугуй? Стамеска. Стамеска диэн дии. А мин билэрбинэн онтон маны уустарга оҥоттороҕут дии. Анаан минэ хайдах оҥоттороҕутуй? Хайдах Хакастыыбыт. Аны аны оҥорон береллер или аны уже готовый ылабыт. Онотон мен көрдөхпүнэ улахан кыра диэн элбэх арахсыллар эбит дии. Онтон бу тугуй тараах курдуктах? Ити самый основной диһаныбыт. Душта Тохтен аттаҕай? Тараах диэн Кини хайырый туох тухтаай сылталаай? Улахан муустары ылан ылар. Улахан муус. Ылар диэн хайда олата? Манан мууска туруорабыт. Онно анньаҕыт. Бу маннык. Аа, мууһу анньан ылаҕын диэн. Отто ти оһуор оҥорор тухта ханна бааллар? Мин оннун наһаа көрүөхпүн баҕарабын һэп. Оһуор оҥорор тухта көрдөрүөххэ эрэ. Угольник. Ээ, угольник диэн да. Муннугунан уруһуйдуур быһалаах Дьэ уонна маны хайдах мууска кыһан игин араас уруһуйдары оҥорон таһараатта. Оттон бу быһах курдук тупун алларый бу холобура тиистээх быһах курдук баар эбит. Эмиэ бу тиистээх курдук. Не быһах муслабын да. Аха, маннык будан кыра тохтарга будан удобный. Деталларга диэ. Оттон бу мин көрдөхпүнэ дьэ улахан баҕайы ыйааһыннаах, улахан баҕайы быһыылаах туох турар ди инструмент. Аха. Эрбии дии, электрическая. Ини дьэ хайдах туттаабый? Учуталбыт туттар, кыра көҥүллэммэт. Учуталгыт көмөлөһөн биэрэр буоллаа дии. Ото учуталгыт даҕаны били Марина Николаевна бэйэтэ кыра-хара диэххэ дуу били нарын баҕайы туох дии нарын баҕайы бэйэлээх көрүҥнээх дьахтар дьэ хайдах маны киниме барытын тулуйан сылдьарый? Хайдах маны барытын оҥороруй? Кини кыратын көрмөн кини наһаа кыахтаах диэн. Дьэ бу биһиги оҕолорбут, кыргыттарбыт наһаа үчүгэй таҥас күрэхтэһээйи маннык арааһа таҥас кэтэргит буолуо дии. Открытияҕа. Аха, Магаданский хрусталь. Арба сайынан открытияҕа хомустаан иһитинэрбит эбиккин дии. Аха, дьэ хайдах тугу хомустаатын бу күрэхтэһии ыалдьыттарыгар? Айылҕаны. Аха. Айылҕа араастастан. Онна тымныы хаҥас. Тымныыга хайдах эбит дьэ хомустуур? Тарбаҕан үлүйэн хаалар уонна кытарар уонна ыалдьар уонна тардарга. Ол да буоллар оттон дьоннор наһаа үөрбүттэр-көппүттэр уонна араха умнуллубат түгэни кинилэргэ бэлэхтээбитин буолуо дии. Дьэ бу инструменнаргытын барытын хомуйаҥҥыт илдьэ сылдьаҕыт. Хас муус оҥоһук оҥороргут аайытын онно тиийэргит буолуо дии. Аан бастаан кыайыгыт туһунан эһиги кимиэхэ кэпсээбиккитий? Дьоннорбутугар. Аны дьэ хайдах туох диэн эҕэрдэлээтилэрий? Оо, олох вообще аэропортка туох оркестрынан көрсөөрү гыммыттара. Радиоҕа, Үөрүүлэригэр. Кыайбыттар сразу кэпсээбиттэр. Ото хайдар бэҕит эрдэттэн эрэнэр дигит ту э биһи хайдара атын холбура то оҕолору иһин би көрөр була хати тугу оҥоро сылдьалларый. Өгрөхтеһи бу оҥоһуккутун оҥоро туроҥут конкурсна оҥоһуккутун араха онно тиийэн баран оҥорор була хати. Аҕалныгаттан бүтүөр диэн. Бу оҕолор тугу оҥоро сылдьалларый диэн атын командалар көрөҕүт ту? Аха, көрөм. Онно көрөллөр. Аха. Тох Аны ол көрө дьаҥы хайдара э биһи кыйыхпытын хөпөбүтэ диэн санаа баар этэ дуу? Аха, баар этэ. Баар этэ да. Бар этэ. Онно тох кастерестер тох уолаттара үчүгэйдик хайыылар этэ. Аха. Айдара. Кинилэр кыайалар ола диэн Аа. Оннуттан жюри манна кимнээх этилэрий, кимнээх сыанабылларый? Мэр баар этэ он. Зам мэра ем буолла. Уна художественный училище то учителями көрөр этэ. Очоҕуна төһүрдээх туох дьон көрбүттэр эбит дии билэ диэри профессионал кыраҕы хараҕынан эһиги ыаналаммыт буоллаххыт дии. Эһиги ханаҕатыгар тоҕо бу эһиэхэ кыайыыны биэрбиттэр буолуо дии саныыгыт Этэрги курдук оттон ол диадема оҥорор игин элбэх туох деталлаах була кыра деталлаах оҥоһуктар буоллаа дии. Тоҕо бу чопчу хаха кыргыттар эһиэхэ кыайыыны биэрбиттэр буолуо дии саныыгыт? Биһиги үлэбитин наһаа эмоциональнай, тоҕо бөҕөтүн Ото бэйэтэ туспа сюжеттаах эбит дии уонна ти Мария Николаевна бу эфир иннинэ бу оҕолор учууталлара хуйааччылара кэпсээтэ. Эһи кылааһынан паркаҕа бара сылдьаҥҥыт, бу художественнай оскуолаҕытынан паркаҕа бара сылдьаҥҥыт туох көрбүттэр эбит оҕолор. Били тыаҕа киирбиттэр, ону тииҥ бөҕөтө сүүрэкэлии сылдьар эбит, онтон биир кыыска олох даҕаны чычаахтар бу илиилэригэр кэлэн олорбуттарыгар, оҕолорго кэлэн олорбуттарыгар наһаа дьолломмуттар эбит оҕолор. Уонна ол дьол диэн ол ураты түгэни бу Мария Николаевнаттан кыраҕы харахтаах уонна биллэн туран айар куттаах киһи маннык туохтары бэлиэтээн көрөр буоллаҕа дии холобура маннык түгэннэри ол иһин бу оҕолорбут оҥоһуктара ити курдук олоҕу кытары сибээстээх оҥоһук буоллаҕа дии. Аха дьэ миэстэрбитигэр төттөрү баран олоруохайын кыргыттар. Онтон эһиги уонна инники олоххутун бу билин художественнай школа уһуйуллааччылара буоллаххытыттан но маҥнайгы профессиональнай хардыыларгытын оҥорон эрэр дьон буоллаххыт дии. Бу оскуоланы бүтэрэн олоххо олох киэҥ аартыгар тахсан баран туох идэлээх дьон буолуоххутун баҕараҕыт? Мен дизайнер или архитектор буолуохпун баҕарабын, художественное направлениелаах. Неме дизайнер буолуохпун баҕарабын уонна или муус оҥоһугар мастер. Дьэ наһаа үчүгэй биһи куораппыт отто биһиги дойдубут өссө даҕаны эһиги оҥоһуктаргытынан киэркэйиэ диэн эрэниэххэ. Бу Мария Николаевна дьэ учуутал быһыытынан, уһуйааччы быһыытынан кини хайдаҕый? Эһиэхэ мин көрдөхпүнэ олох ийэ курдук сыһыаннаһар быһыылаах дии. Аха. Хайдах үөрэтэрий, туохха хаамай уһуйарый? Болҕомтотун уурарый? Хайдах үлэлиирбитин үчүгэйдик көрөр, наар хаама сылдьар олох олорбот, барытын көрдөрөр. Ну, биһиэхэ наар көмөлөһө сылдьар. Хас биирдии оҕолорго барыларыгар көмөлөһөр. Кэлэн көрөр. Төһө элбэх оҕо үөрэнэр ити мус оҥоһугу оҥорорго? Биһигир. Иһик киэҕэ дэрэ. Онон дьүкүн көрөөччүлэр Сахабыт сирин үрдүнэн бу бачча элбэх художественная школа даҕаны элбэх буоллаҕа дии. Били профильная школалар элбэхтэр. Онуха бу икки эрэ кыргыттар Ото биһиэхэ биллэринэн бу икки эрэ кыргыттар муус оҥоһукка бэйэлэрин холоно сылдьаллар. Дьон сүрдээх хайҕаллаах дьыла. Мария Николаевнаттан уонна эһиэхэ тугу эрэ былаанныыра буолуо дии. Сотору кэминэн туох оҥоһуктары өссө оҥоруохтааххытый. Дойдугутугар төрөөбүт сиргитигэр төрөөбүт куораккытыгар тугу эрэ бэлэхтииргит буолуо дии оҥоро. Дьэ, ону кэпсэтиэххэ эрэ. Тести второйга оҥоробут. Бу саас. Бу саас, аха. Дет оҕолорго аналлаах конкурс буолар эмиэ муустан. Ону биһиги обязательно кыттыахтаахпыт. Оҕолорго аналлаах. О, таатын оҕолор эмиэ бааллара буолуо дии. Бааллара. Аха, дьарыктанар. Атын оскуолаларга эм буолуо дии. Аха, ону тугу оҥорор былааннаахтый? Өссө толкуйдур. Ээ, толкуйдур иликкит Аха, отту дьэ били баҕарар ыттаргытын, пингвиннэргитин онно туруоруххутун хэбэҥҥит. Баҕар. Оттон художественнай школаҕа бу эһиги туох дьэ ураты дьаһаллар буолалларый, хайдах эһигини онно уһуйан, такайан таһааралларый? Мария Николаевна курдук уһуйааччылар. Уһуйааччы. Күн аайы холобура занятиеҕа хайдах ааһарый? Күн аайы таһырдьа тахсаҕыт дуу? Туостумнуга. Хаатыммыйа. Саас ыйын тахсан уруһуйдааччыбыт. Онно сылдьан өссө паркаан сылдьан мастары, сииннэри уруһуйдаабыт. Айылҕаны. Айылҕаны. Тугу хаамай оҥорон айан таһаараргытын сөбүлүүгүт эһиги? Глинаттан оҥорорбутун сөбүлүүбүн мин. Сөбүлүүбүн. Барытын форматын көрүөххэ наада, эстибэтин курдук онон баран хайаҕа сыҥырыахха наада. Онтон кырааскалыыбыт, үчүгэй баҕайы. Ону сөбүлүүбүн мин. Марина Тамна бу үөрэтэр оҕолоругар тугу хаамай холобура тугу хаамай ирдиирий эһигиттэн холобур кыһаллын киһи кыһаллар буоларын дуу биитэр бу оҥорон таһаарбыт айымньын туох эрэ ураты тыыннаах буоларын дуу эбэтэр олох хайаан даҕаны уруокка главное хойутаабакка кэлэрэ тугу хаамай кини ирдиирий Эмоциональнай им буолуохтаах Оҥорор оҥоһуккут туох киһи эмоциятын көрдөрөр диэн курдук тыыннаах курдук да тыыннаах уонна туох Дьэ, онон оттон Мария Николаевна бу ураты илиитигэр, ураты талааннаах уһуйааччы илиитигэр киирбиккит оттон эһиги дьолгут буола дии саныыбын мин тус бэйэм. Тоҕо диэтэххэ ити эһиги оҥорон таһаарбыт билэ этэргэ диэри киһи уйулҕатын көрдөрөр. Биһиги онно национальнай өссө эмиэ национальный колориппыт эмиэ көрдөрөр айымньыгыт өссө даҕаны аар-саарга аатырдын, эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт уонна бүгүн кэлэн ыдьытаабыттар ис сүрэхтэн махтаныахпыт этэ. Дьэ, ити курдук биһиги оттон эфирбыт манан бүтэн түмүктэнэн хаалбат. Билигин кылгас рекламнай тохтобул кэнниттэн биһиэхэ эмиэ бүгүн тулуурдаах, дьулуурдаах кэрэ кэрэ куолар диэн темабытыгар сөп түбэһэр ыалдьыттар өссө даҕаны интэриэһинэй кэпсэтиилээх кэлиэхтэрэ. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ. Тулуурдаах, дьулуурдаах кэрэ куолар диэн ураты теманы биһиги бүгүн кэрэ кистэлэҥэ биэрибитигэр бу тема тула кэпсэтэбит. Онтон биһиги маҥнайгы ыалдьыттарбыт номнуо студияттан кэпсэтиилэрин түмүктээн бардылар. Биһиэхэ бүгүн өссө икки кэрэ ко номнуо киирэн олороллор. Анна Яковлева уонна Марина Дьячковская. Үтүө күн буолуохтун кыргыттар. Үтүө күнүнэ. Дьэ кинилэр эмиэ бэйэлэрэ ураты туспа хатыламмат эйгэ бүгүн илдьиттэрэ буолан кэлэн олороллор. Ол курдук бу кыргыттар нарыннарын, намчыларын эмиэ көрүмэн, кинилэр ураты уһун дистанцияларга сүүрэн, этэргэ диэри экстремальнай соҕус спорт көрүҥнэринэн дьарыктанар, үлүһүйэр, ол спорттарынан үлүһүйэр кыргыттар буолаллар. Бэйэҕит тускутунан кэпсээн эрэ, тугунан дьарыктанаҕытый, хайдах бу ураты эйгэҕэ кэлбиккитин кэпсиэххэ антон Аня саҕала. Антон мин буоллаҕына бэйэм буоллаҕына альпинизмынан дьарыктанамын 2014 сылтан. Бу буоллаҕына ыйаннара өттүтэ Казахстантан кэлбитим. Онно альплагерьга сылдьаммын иккис разрядпын саппытым. Эҕэрдэлиэххэ. Махтал. Онтон билигин буоллаҕына служба спасения үлэлиибин инженеринэн. Оннуттан Марина? Мин бастакы үөрэхпинэн технологпын, технологическай, иккис үөрэҕим медицинскай, общественное здравоохранение диэн. Билигин үөрэх салаатыгар үлэлиибин. Онтон спордунан дьарыктаммытым, то спордунан дьарыктаммытым диэн күстээх баайти. Сүүрүүнэн дьарыктаммытым былырыын, онно сыаллаахтык, соруктаахтык марафон сүүрбүтүм былырыын дьарыктанан туран, хор сыл саҕаланыттан хаҕалаабытым дьарыкпын. Онна ото туох мечта туолуута диэбит курдук. Бэйэм олохпор туох туруораарыбын галочка нуччалыы эттэххэ. Онон дьарыктанан сүүрбүтүм. Москва куоракка буолар улахан марафоҥҥа баран кыттан сүүрэн. Онтон чэпчэки хостук ааспыта, тоҕо дэтэргин дьарыктаах этим. Вот, онтон быйыл эмиэ ол кэнниттэн хайаларынан эмиэ трекингныы барбытым. Онтон быйыл холобур улахан дьарыгым суох этэ, ол гынан баран Анялыын таах туран аата Кистэлэҥ арыйахта. Кистэлэҥ арыйан. Таах тура биир күн үтүө күн туран баран куораттан Дьокуускайтан Покровскайга үрэх Дьокуускайтан Покровскайга ыла сүүрбүппүт. Хэттөрдүн аҕыс километр, 35 градус этэ. Алаас итиитэ 35 градус. Олох асфальт умайан олорор. Умайан олорор биир даҕаны күлүк суох. Ону таах таах ол тахсаммыт сүүрэн сүүрэн саҕалааппыт. Онна тиийэн сүүрүү бүтүүтүн кэнниттэн өрүспүтүгэр киирэн сынньанан биир умнуллубат аһаа сайыҥҥы күн ааспыта. Бу күндү көрөөччүлэр эһиги Анялаах Марина бу олох этэргэ диэри киинэ кадрдарайын буолбатахтар дьиҥнээх кинилэр олохторуттан бу хайаларга араас спорт тэрээһиннэригэр хайдах хадьыбыттарын бу кэпсиир хаартыскалары көрө олороҕут. Оттон эһиги бэйэҕэ бэйэҕитин булсубуккут эмиэ наһаа интэриэһинэй историялаах дии. Ону кэпсиэххэ, уонна быйыл трейл сүүрбүккүт дии. Өссө трейл диэн эмиэ ураты биир туспа туспа салаа диэххэ дии. Ону Холобур, Аняны мин уруккатан көрөр этим Инстаграмҥа. Холобур, хайаларга хорсун баайы кыыс саха кыыһа наар тахсар, баһылыыр. Онна тэн көрөммүн хайыр ханыыр этим майгыннаһар баай кыыс сылдьар быһылаах миэхэ диэн. Онтон биир күн Аня суруйбут Инстаграмҥа сүүрүүгэ дьарыктанарга ол напарник наада диэн. Оттон мин быйыл быйыл этэ дии. Быйыл аха, быйыл саас. Мин марафон сүүрбүк суруйбутум, үчүгэй напарник буолуохпун сөп диэн. Онна ол чэ бисиһиэххэ диэн кофе испиппит, онна сылбытын-сорукпутун тугу баҕарарбытын сүбэлэһэн бараммыт ол дьарыктана тахсыппыт. Майга тэбылахти. Быйыл ха майга, онна дьарыктанан саҕалаабыппыт. Онна дьарыккыт олох туох буолааччы дии билик түһүү тахсыы. Хадара биир наҕалы хүрүү буолбатах дии. Ити тоҕо инники туох туох хайысханы олох дьон өйдөөбөтө буолуо. Трейл диэн да? Аха, трейл. Трейл, бастакы трейл раннинг буолбута бу быйыл балаҕан ыйыгар Дьокуускай куоракка. Онно түһүүлээх трейл раннинг диэн түһүүлээх тахсыылаах уонна бадарааннан. Ано сентябрь бүтүүтэ этэ буоллаах. Оно ону истэн барбыт Анялы сүүрэр буоллахпыт диэн барбыппыт. Чону кэсэ Аня. Онтон аан бастаан биһиги буоллаҕына аан бастаан онтон Ол Инстаграмҥа пост таһаарбыппын Марина буллаа дьарыкпыт буоллаҕына Аан бастаан саҕалыырбытыгар кыра-кыралаан хаҕалаан сүрбүппүт. Үстүү километр, биэстии километр, онтон улаатыннаран улаатыннаран испиппит. Холобура 5 километр ген. Холобура мин булаана бэйэм отон оччо улахан сүүрүүк спортсмен мен буотахпын ха бэйэм баҕам баҕа санаабынан сүүрэр киһи буолаам ди. Аны иккен ол булсаһан бараммыт биле темпы тиген холобура Араһанай дуу тэҥ Отон тэҥ соҕустук биле разговорный диэбит курдук кэпсэтэ кэпсэтэ сүүрэргэ аан бастаан билсиһэнигин бараммыт онтон буллаҕына чочур мураан үрдүнэн сүүрээччибит Сайсары күөл тула анна залларга эмиэ триумф спортивный залга сүүрээччибит дохсуҥҥа игин онтон ол трейлга буоллаҕына трейлбыт Ол уже дьарыктанан барбыппытын кэнниттэн биллэхпит трейл буоларын, ону чэ хайа кыттыахха диэммит кытыннахпыт заявка биэрбиппит. Онтон буллаҕына сүүрэн тиийбиппит. Хас километр это? Сүүрбэ биир. Полумарафон. 21 километр. Токол холобурар расстояниеты кыратын көрүмэн, тоҕо диэтэхэ түһүү тахсыы уна бадараан. Хатыр ардахтар ин кэннэриттэн. Ардахтар ин кэннэриттэн. То еще бай күн турбута. Күннээх игин диэбит курдук маннык сибиэһэй баай халгыннаах игин ону буллаҕына Антон Холобура миэхэ ыарахан соҕус этэ. Мин буллаҕына ол били наһаа элбэх бэлэмнэниим суох этэ. Оттон бу Мариналын үһүрүтүм. Аха, саҥа саҕалаан диэбит курдук. Даҕаны олох холобура 10 километр үһүүрэн бараммын Хин били маннык уонтан элбэҕи хаһан да сүрбэтэҕим хэппин бэйэм. Онтон буоллаҕына уже 10 километр сүүрэн бараммын өссө 10 хаалар буоллаҕа. Дьону төптөрү барабын да 10 километр эбэтэр хин биир төптөрү онтон 10 километры киирэн аха ол иһин буоллаҕына тиийэхтээх курдук буоллаҕына. Онтон оннук сүүрбүппүт сүүрэн үчүгэйдик ааспыта. Онтон буоллаҕына өссө Киһи нагрузкатын төһө чувствуйдуур холобура бу үһээ тахсыы буолла бадараан иин баарыгар Устук Чувствуйдур. Ити холобур ити күрэх туһунан профессионаллар билэллэр этэ. Туох узкий круг нуччалыы Ол иһин бастакы бары бара албыттар. Онно туох любителлэр хаалан хаалбыппыт. Онно төһө кыалларынан санаа күүһүнэн тиийиэхтээхпит диэн. Аны холобур полтора еген чааһынан тиэлэр буол. Туохтар час, полтораанан еген туохтар профессионаллар. Онтон биһиэни икки чаастан уже ордук. Оно ол түһүүтэ тахсыыта эгин миэхэ холобур бэриллэр этэ. Холобур сүрэҕин таҕастын сүрэҕин илибигирээн барар, оттон төттөрү восстановить гынан наада, атаҕын салыбырыыр, өссө бадарааннан сүрэҕин тахсаҕын. Кыргыттар антон хайдах итинник эйгэҕэ кэлбиккитий? Тоҕо инник альпинизм, да, трейл Олох наһаа да эр киһи киэн эйгэтин курдук ти. Онтон бастатан туран улахан интерес бар. Холобура ол биле айылҕаҕа ген сылдьар балаан холобура хайа тула ген анырык кыраһыабай хэ. Онно буллаҕына Мээнэ киһиникке тиийбэт буолла дии. Холобур миэхэ мин сүүрэрбин сөбүлүүр этим. Но ханда спордунан дьарыктаммат этим, ол гынан сүүрэр этим. Кыра-кыралаан алааспар алааспар игин биэстии, сэттэлии километр игин. Онно хайдах эрэ сынньанар этим, айылҕаҕа сылдьаҥҥын бэйэм бэйэҕин кытта сылдьар буоллаҕын дии. Онно ити түгэннэри олох өйдөөн хаалаҕын. Тоҕо диэтэргин телефон мэһэйдээбэт, дьоннор мэһэйдээбэттэр бэйэм бэйэҕин кытта сылдьаҕын, онно сынньанаҕын. Ол курдук Мураками кинигэтин аахпытым, онно ааҕан бараммын марафон сүүрэрин туһунан аҕам баран это бэйэм олохпор баҕарабын инник түгэни диэн умнуллубат түгэн диэн онтон ол оннук сүүрэн саҕалаан холобур ол марафон сүүрдэҕим дии онно баҕарыам этэ сылаай иһин оннук биирдии улахан күрэххэ кыттыахпын баҕарабын онно бэлэмнэр гына ото хайалар игин диэн хайалар игин тохтор оһох бу кыыс кэллэ или уол кэллэ диэн буолбатах холобур бэйэн эйгэн бэйэн айылҕаны сөбүлүүр буоллаххына айылҕаны таптыыр буоллаххына Хайалар бэйэлэрэ ыҥыраллар. Хайалар бэйэлэрэ ыҥыраллар диye. Оттон эһэ чоҕуну олох тренерэ иҥин хуох биле этэргэ диэри бэйэҕитин кэтэнэн тухтаан сылдьар буолахат дии. Дуу эбэтэр тренердин ааччыттар. Итини сыһыҥ хайдай холобура. Билин то үгүс дьон туох диһанар үгүс кыргыттар. Эче мин ол ыарахан баһыналаах абонемент ылыахпын наада, ол наада, бу наада, ол иһин лучше спордун пока дьарыктамаппын диэн этээччилэр бааллар дии. Сыаната ыарахан баайан диэн холор бастаан тохтотуон сөп. Холобур ол абонеменын игин хастааны тыһынчалаах буолта. Кыбыстан да киһи барыман сөп. Холобур атын направление бар билигин. Ол кыргыттар или уолаттар спорт залга баралларын тохтотор психологическай көмө өйдиэби курдуктарын арыллан эрэллэр. Онноҕор диэ. Онноҕор тоҕо дэтэргин ха кыбысталлар да дьоннор биирдэ баран ол спордунан дьарыктанаара диэбит курдук. Аны тренерин сыаната тугун иин элбэх буолан. Биһиэхэ оннук буолбатах биһиэхэ ол Покровскайга күһүрбүтүн курдук ыллыбыт да тахсан сүүрэбит. Онтон а так, конечно, кыргыттар буоламмыт иһин туох үчүгэй спортивнай таҥастара мотивируйдууллар. Анан кыргыттар айдан кэбиһин сүүрүөххүтүн спордун дьарыктаныаххытын баҕарар буоллаххытына наһаа үчүгэй таҥаста булан көрүҥ таҥас эһигини бастаан оттон хаҕалаан онтон ол кэнниттэн хайыр халортан спорт ти доруобуйа буол спорт бэҕин тонуска дьаһдьаҕын, бэн дьоллоохун, бэн быдан үөрүүлээххин, активнайгын олоххор да. Онтон холор биһиги түгэммитигэр таах ыллыбыт даҕаны дьарыктана иһэбит. Онно холбура билен напарниктаах буоллахына быдан туһа туһалаах буола да иһин бир дьарыктана барыахтаах көрдүк буолан тахаҕан. Он он аха оны бээн бэҕин холбура эн кинини мотивируйдугун кине игин мотивируйдур буолаа дьол иһин иккиэн Холобура, икки киһи дьарыктанар эмиэ маннык интэриэһинэй баар буолааччы. Бэйэбитигэр холор биһи Анялыын ол WhatsApp-ка хоруйсабытын тугу гынным бүгүн. Ачоҕуна бу сүүрүү спорт эһигини эһиэхэ доҕордоһууну бэлэхтээтэҕэ диэ өссө биитин. Онтон уоннаттан бу бу үүнэр сылга туга чоҕуна былаанныгытый диэн ыйытыахха. Туох марафон дуу, ханнык хайаны тахсаабытый дуу? Оттон бу сылга биһиги, онтон биһи Мариналыын былааннаахпыт. Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар дылы сүүрүөхтаахпыт. Бу сылга да сүүрүөхтаатыбыт, ону табыллыбакка хаалла, ону аныгы сылга онтукабытын ситиһиэхпит. Сол сол турда даҕаны. Билигин билигин эмиэ дьарыктана сылдьабыт иккиэн бииргэ. Кыһыҥҥы кэмҥэ хата дьарыктанаҕытый? Иһирдьээ дьиэһигэр. Онтон мин хөбүлээбиппин дьиҥинэн дьиэһигэр дьарыктанарбын. Онтон хин араастаан разнообразигын хатыыбын. Аны ол курдук холобур биир кругу сүүрдэ хүүр аны уһун километр хүрөххүн наада бо. Хин арыча воображение Ол курдук онтон Анялыын блин скалолазтыыбыт. Скалодромҥа Скалодромҥа Аня миигин үөрэтэр. Онтон а так өссө дополнительно ОФП ОФП диэн тугуй? Физическая опция физическая подготовка. Вот, онтон ол да майга быйыл хүрүөхтээх дьону трейл ранен хүрбүпүт алара бэстээхтэн маяга дылы. Тоҕо дэргин мин төрдүм мая, Аня эмиэ бэйэтэ мэҥэ. Ол иһин олох бэйэбитигэр туох сүүрүү буолуохтаах этэ. Дириҥ холталаах. Дириҥ Квадрокоптердан ени устуохтаах этилэр. Онтон суолбут туруннаҕына тахсан сүүрүөхтээхпит. Дьэ, кыргыттар, биһиэхэ бүгүн кэлэн ыдьытаабыккытыгар сүрэхтэн махтанабын. Махтаныахха дии сындара. Уонна тухайдара киһи эһиги кэпсээҥҥитин истэн, кырдьык даҕаны бу баран сүүрбүт киһи спордунан дьарыктаммыт киһи диэн хана биһигиспитигэр үөскээтэ. Онон эһиэхэ оттон бу кэлэр сылга туох баар туруоруммут сылыргытын ситиһэн, туох баар тахсыахтаах, киириэхтээх сирдэргитин үөһэ тахсан, аллараа түһэн, уонна самое главное ити былааннаммыт сүүрэлгитин сүүрэн хаалыҥ диэн ис сүрэхтэн баҕар хаалабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин эмиэ кылгас реклама бэйэтин кэмигэр тахсыахтаах кэмигэр тахсар. Биһигитин бииргэ буолаары. Күндү көрөөччүлэрбит, хаҥа дьылбыт чугаһаан иһэр, онтон хаҥа дьыл кэнниттэн биһиэхэ хаҥа дьыллааҕы хынньалаҥ буолар, уһун хынньалаҥ, онно биһиги чугас дьоммутун кытта көрсөбүт, кэпсэтэбит, ирэ-хоро алтыһабыт уонна хынньанабыт. Ким утуйар утуйар, уутун ханар уонна баҕар биир эмэ киһи ону таһынан кинигэ ааҕан билиитин көрүүтүн байытыа, элбэтиэ диэммин бүгүн буолааны хокуон туһунан кэпсээбэккэбин эрэ кинигэ туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Уонна кинигэ ааҕыытыгар эһигини ыҥырыахпын баҕарабын. Бу илиибэр тутан турар кинигэм 100 сыл анараа өттүгэр хуруллубут. Отто бу айымньы диэн курдук. 100 сыл анараа өттүгэр кини автора Алексей Елисеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй биһиги литературабытын саха литературатын төрүттээччи, суруйааччы, бөлүһүөк, бэйиэт киһи бу биһиги улаханнык убаастыыр, ытыктыыр чулуу киһибит буолар. Кини айымньыта, кини хуруга. Кини бэйэтин биир үөлээннээхтэригэр, табаарыстарыгар, атастарыгар, саха интеллигенциятыгар үөрэхтээх дьоҥҥо анаан хурук хуруйбут эбит. 100 сыл анараа өттүгэр. Урут социальный хитим диэн суох, WhatsApp-пыт суох, Instagram-мыт суох, репост-тирбит суох. Онон дьон Кырдьык харандаас ылан баран сурук быһыытынан ыҥырыы курдук суруйбут. Бэйэтэ олох ис сүрэҕиттэн бу художественнай айымньы буолбатах. Кини была дьоҥҥо анаан бу маннык кыһалҕалар бааллар биһи норуоппутугар хайдах гынаммыт ол кыһалҕалары ааһабытый. Аны бу кыра ахсааннаах норуот буоларбыт быһыытынан бу улахан империя иһигэр хас сылата били симэлийэр норуоттар бааллар буоллаа. Кини ол норуоттара барыларын ааттатылыыр, барыларын билэттиир эбит. Хорох норуоттар ааттара мин онноҕор хаһан да истибэтэҕим диэбит курдук. Ол оннук сыллатан хаҥа норуоттар хүтэллэр, тыллара хүтэр, культуралара хүтэр, бэйэлэрэ өлөллөр, хүтэллэр диэн курдук. Оттон мин норуотум сахам дьоно хайдах гынан бу уһук илин, уһук хоту олорор дьон тыыннаах хаалан сайдар суолга бигэтик үктэниэ диэн санаанан улаханнык салайтаран онно сүрэҕинэн быарынан ыалдьан дьэ бу уһуругу уһуруйбут эбит. Аны була хорох дьон бу хайааччылар хэп дьэ туға эмис бу суон халын кинигете буолбатах тинтимик диэхтэрим сөп мен була бу бэйэм кинигем хэп бу кинигем булана туох үс тылынан хуруллубут. Өксөкүлээх Өлөксөй дьэ нуччалы хуруйбут эбит. Буона хороҕор кырдьык сахалыы ааҕар дьон, били аныгы дьон этээччилэр сахалыы ааҕарбытын ыарырҕатабыт, бу литературнай тылы хороҕор өйдөөбөппүт диэн уустук баайын диэччилэр. Ол дьоҥҥо анаан хуруйбут курдук дьиникини сүүс сыл анаа түгэр өйдөөн, төйдөөн дии хуруйбута дьоҥҥо анаан нууччалыы хуруйбут. Уонна бу кинигэҕэ сахалыы тылбааһа баар, английскайдыы тылбааһа баар, үс тылынан. Онон дьэ мин бэйэбин бэрэбиэркэлии эмиэ үс тылынан аахпытым. Олох сыта тура диэбит курдук. Ону мин оҕо хааспар дьэ оскуолаҕа сырыттахпына биһини аахтарбыттара. Уонна конспектаппыттара, иннээбиттэрин улаханнык өйдөөбөккө да хаала оҕо киһи булла дии кырдьык үчүгэй дии саныыгын эрэ. Онтон студеннар дьэн аахпытым, онтон бу дьэ улаатан баран үлэһит буолан бараммын аахпытым. Олох даҕаны кинигем хас сыраайы атын курдук. Олор аһааларын иһэр. Мин эмиэ этиэхпин баарабын бу кэнники үстүө тылга арааһа буолуо биэс тыл. Студияны дьахпыттан хайдара сыл аайы тоҕо эрэ ылан ааҕабын. Тоҕо эбитэ буолла. Ити бар дии. Аны Сыл аайы ааҕа. Сыл аайы уонна хайдах былырын маны мин холобура өйдөөн Өйдөөр, оннук, көрбөтөхпүн аһаа оннук. диэн тохтуубун онно. Биһиги бэйэбит уларыйабыт, Ис биһиги хоһооно кэҥээн олохпут иһэр ол. уларыйар, аһаа, биһиги көрүүбүт уларыйар. Ол иһин бу баай айымньыга биһи хас сырайы саҥаттан саҥаны булабыт. Аха. Аны булана бу мин били социальный хитимнэр диэн этэбин дии. Мээнэҕэ эппэппин тоҕо диэтэххэ бу билигин ааҕыыбар бүтэһик аһайын аахпыппар булана хадары өксөкүлээҕи били олох ыраах киһи диэн курдук саныыр булаан олох чулуу киһи олох бөлүһүөк ин диэн саныыгын онтон билигин бу хадары киһилии сирэйин көрдүм дии саныыбын сөп хадары киһи киһи кырдьык чугастыы санаатым аха кини үһүрэҕинэн туор бу ыаддьар эбит бу хайдах гынан бу сахам дьонун бу харыстыыбын хайдах гынан хайыннарабын хайдах гынан экономикабытын өрө тардабыт тыа хаһаайыстыбатын тутан олоробут, хайдах гынаммын дьоммун дьэ культураҕа тардабын диэн ханаанан олох боростуойдук хуруйбут. Худургу баайтык дьэ бу эн биһикки олорон кэпсэтэрбит курдук хуруйбут. Аны бу кыратык хоһоон хуруйан ылбыт иһигэр. Аны кыратык бу нучулай тахха юмордаах диэн күлүүлээх этэрдээх, шуткалыыр диэн ха-ха диэн даже күлбүт сирдэрдээх. Ону мин көрөн барама хадары блогер курдук санаатым кинини. Күчүк хаан тирэнэбит дии. Блогер тоҕо тахха билигин дьон били элбэх киһи блогер буолар, бэйэтин санаатын суруйар, онно билигин бу блогердары кытта били бу средства массовой информации тэҥнэһэн тураллар. Тэҥнэһэн тураллар. Тоҕо тахха кинилэр дьон нэһилиэнньэ санаатын оноотун, кыһалҕатын барытын көрдөрөллөр, аһаҕастык кэпсиир дьоннор. Ол мнение лидера буллахтар. Ону курдук бу кини дьэ биһи кэммитигэр өксөкүлээх олорбута эбитэ буоллар, хайаан даҕаны бу бөлүһүөк буоларын аттан атын суруйааччы буоларыттан таһынан өссө эбии блогер буолуо эбит диэн хайаан даҕаны дьону ыҥырыа эбит туоххар угуйуо манык гына хайын кытаатыах хайын диэн олох нуччалар эттэххэ били мотивация дииллэр диэн олох билигин бары мотивациянан интириэһиргииллэр ону угуйуу ыҥырыы бөөтүн оҥоруо эбит диэн хайдах эрэ Онтон мин биир хаамай дьиктиргээбитим уонна соһуйа аахпытым диэн хөп ити били миэхэ мини кинигэлээхпин ол наһаа үчүгэй подарочнай хахтаах иҥиннээх ол күндү бэлэх курдугун илдьэ сылдьабын ол кинигэм били хаҕаланыытыгар аатын умнан кэбистим хомойуох иһин учуонай били ырытыыта баар бу айымньы бу уопсайынан историческай өттүн историческай өттүн били анализтаан хайаан көрүүтэ баар ону кини этэр бу холобура Кылгускай олорон эрэ менеджер тугу да хоох тугу да гынара хоох буолан бу бириэмэтин атаараары хуруйбут айымньыта буолбатах. Бу холобура империяҕа туох холобура били тенденция диэххэ дуу, дьаһал тахсаары гыммыт курдук араас настроениелар үөскүүллэр буоллаа дии ол кэмҥэ мен бу холобура киин куораттартан наһаа элбэх нэһилиэнньэлээх били куораттарга социальнай халар тураллара элбиир онон бу киин сирдэртэн дьону бу холобура Дальний Востокка уһук илиҥҥэ ыытыахха диэн оннук идеялар бааллар быһылаах сөп холобура ити империя салалтатыгар ону кини иилэ хабан ылан холобура оннук буолар түгэнигэр мин дьоммун норуоппун хайдах көмүскүүбүн харыстыыбын хайдах гыннахпытына биһиги бу глобализацияҕа симэлийбэккэ бэйэбитин били тутуһан хаалабыт диэн эппитин тоҕо туох диэн оскуолаҕа тоҕо маны биһиэхэ эппэттэр эбитэ буолла Кычыктаана мен бу бу бүтэһик ахарбар эмиэ бу профессор Иванов диэн эбит. Аха историческая наука доктора профессор Иванов уруйбут киирии тылын кытта аахтахха кыдьык хитэн хотон таххар дии. Кини тоҕо бу кыдьык ханы ханааттан хайдах саха норуота ити кэмҥэ олорбутай туох кыһалҕалаах этэй ханнык ханаанан сиэттэрэн угуйтаран бу маны хуруйбутуй диэн кыдьык киһи өйдүүрүгэр ачча дөбөн курдук буолан тахсар дии. Аны бу аны бу билигин былырыын бу олоххо киирбит дальневосточный гектар диэн дии уһук илиҥҥи гектар олохтоохтур. Кыдьык кини бу сүүс сыланаа түгэр бу кинигэҕэ дальневосточный гектар туһунан дьэ өйдөөн төйдөөн сабаҕалаабыт эбит бу бачча улуу киһи эбит бу ыраах куораттартан бу Россия киин куораттарыттан дьон, дьон кэлэн биһиги сирбитин уоппутун дьоҥҥо түҥэтиэхтэрэ ылыахтарын хөп буолуо биһигини баҕар онтон хирдээн биһи бэйэбитин харыстамматахпытына культураҕа тэйиччи туран хааллахпытына үөрэхпит суох эбит буоллаҕына биһигини уһук хоту анньан кэбиһиэхтэрэ бу саха киһитэ олорбута ыраатта сирин дойдутун билэр уһук хоту даҕаны олордун бу муора диэки анньан кэбиһиэхтэр диэн олус улаханнык куттанар бэккиһиир эбит Онон бу элбэх дьэ кырдьык сүүс эрэ буолбакка өссө сүүстэн үйэлэр уҥордуу кырдьык көрбүт улуу киһи айымньытын ааҕыаххайыҥ диэн. Аны буоллаана бу биһиэхэ сөптөөх кыра нууччалыы уһуруллубут улаханнык ону өйдөөн тураммыт ааҕыахпытын сөп. Аны буоллаана кинигэ ханнык баҕарар ыал бэйэтин дьиэтээҕи библиотекатыгар баар буолара олус үчүгэй буолуо эбит. Оны онно хуох буоллаҕына библиотекаларга да баар буолуохтаах. Уонна була мин дебе анаан-минээн интернетка киирэммин, дьонтон ыйыталаммын бу письмо якутской интеллигенции диэммин һэ бэчээттээбиппэр читать диэн бэчээттээтим сөп таххан кэллэ. Онон интернетынан киирэммит биһиги компьютербытыттан, ноутбукпутан, планшеппытынан көрөммүт хаһан баҕарар бу ааҕыахпытын сөп эбит. Кини улахан айымньы оччо улахан буолбатах. Ол эрээри кини ис хоһооно дириҥ, оччо баай. Уонна була биһи халайааччыларбытыгар даҕаны, бу билигин бу улуус баһылыктарыгар, тэрилтэ халайааччыларыгар, эдэр ыччакка, бу биһини көрөр, бу үксүн көрөр кэрэ аҥардарга ийэ дьоҥҥо дии хайдах гынан эмиэ баайдык, дуоллук, бу киэҥ оҕустук дириҥник оҕолорун иитэргэ салайар бу сөптөөх суолу көрдөрөр кинигэ диэммит бэлиэтиибит. Онтон уонна то кыдьык сандара олус сөпкөттин били киһи кыһыҥҥы хынньалаҥын хайдара эл-дэл хоҕус эрдэттэн былааннаабакка эл-дэл хоҕус ааһан хаалын сөп түргэн баадык көтөн хаалар түргэн баадык киһи билбэккэ да халааччы онон дьэ бу бэйэҕит чугас дьоҥгутугар бэлэх ылартан аһылыгы меню оҥорортон ордон өссө кыратык били бэйэ-бэйэбитин сайыннаран эмиэ бу саҥа үүнүөхтээх дьылга уратытык өйдүүн-санаалыын арый ото этэргэ диэри саҥа көрүүлэнэн, саҥа көрүүлэнэн, саҥа эбии билиилэнэн көссөр өссө туһалаах уонна өссө ситиһиилээх буолуохтаах. Онноҕор отон өссө классиктарга төҥнөр буолуохпут бу. Хороҕор бу эдэр дьон этээчилэр классиктары тоққа ааҕабыты индиэчилэр. Классиктар булана бу биһи билигин тэтимнээх түргэн литературнааҕар гөбөнөн хаалбыппыт чэпчэки диэххэ сөп дии. Онто классиктар булана бу үйэлэр бириэмэнэн бэрэбиэккэлэммит литература буолар. Онон биһиги манаахтахпытына кырдьык билиибит хаҥыыр, баай буолар уонна оттон биһи билиибит биһи көмүскэлбит буоллаҕа дии. Оннук. Дьэ, ити курдук тылларынан биһиги Сандара рубрикатын түмүктүүбүт. Хайаан даҕаны бэйэҕитигэр туһалаах тугу эмэ ураты санаалары ылбыт буоллаххытына биһигинниин үллэстиэххитин сөп. Биһиги Инстаграм ситимигэр город женщин диэн аккауннаахпыт, электроннай почталаахпыт. Онон биһигини тус бэйэбитин даҕаны социальнай ситимнэргэ булан санааҕытын этиэххитин суруйуоххутун сөп, тугу билиэххитин баҕараргытын, тугу тугу ырытыахха сөбүй диэн онон биһиги өрүүтүн аһаҕаспыт диэххэ. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэрбит кэрэ куолар эрбэртэрэ, дьиэ кэргэттэр диэххэ да, саҥа дьылбыт кыдьык даҕаны оттон чугаһаатар чугаһаан иһэр, күн-түүн ахсын биһиги оттон хаамарбыт сиимэрбит түргэтэн, дьыалабыт колобут элбээн, олох бу сылы түмүктүүргэ омуннаах оҕустук отто хамсамахтаан хаалыахайыҥ уонна саҥа үүнэр ыт сыла ыт диэн оту бу биһиэхэ Чугас доҕор киһи. Чугас доҕор киһи, доҕор атас киһи, онон бу үүнэр сыл хас биирдиибитигэр барыбытыгар ситиһиини, үтүөнү уонна кэрэни эрэ түстээтин диэххэ дии. Аха, биһиги оттон кэлэр сылга үһүөн хайаан даҕаны тахсыахпыт, тахсарбыт эбит олар наһаа үчүгэй буолуо диэххэ, онон оттон баҕарыс студияҕа оҕолоох даҕаны ыыта кэлиэхпит. Аха, онон оттон өссө даҕаны инники эфирдэргэ эһиэхэ соһуччу түгэннэр, үөрүүлээх түгэннэр, бырааһынньыктааҕы эфир эһиэхэ бэлэмнэнэ сылдьар. Онон биһигинниин күн ахсын бу кэмҥэ, бу бириэмэҕэ 12 аҥаар чааска биһигинниин бииргэ буоларгытын умнумаарыҥ. Аныгыс эфирдэргэ көрсүөххэ диэри бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы баҕара хаалабыт.